आज का पाठ है बोलियां। हाँ, जो मृग बोलते हैं उसके बारे में हम आज देखने वाले हैं। चिड़िया बोले ची ची चू चू, चिड़िया बोले ची ची चू चू, मुर्गा बोले कुकड़ू कुकड़ू, मुर्गा बोले कुकड़ू। अभी कबूतर बोले गुटर घू गुटर घू, कबूतर बोले गुटर घू। काव काव कर कौवा आया, काव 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 कर कौवा आया, कुहू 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 कोयल ले आया, कुहू कुहू बोली कोयल। अभी बिल्ली बोली मियाओ मियाओ, बिल्ली बोली मियाओ मियाओ। अगला क्या हुआ? मैं चूहा को खा जाऊंगा, मैं चूहा को खा जाऊंगा, बोली बिल्ली। हिम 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 घोड़ा करता रहता, हिम हिम हिम, कौन करता है ऐसा? घोड़ा। फिर ढीचू ढीचू, वो रेंगता है, ढीचू ढीचू। बाद में क्या होता है? बकरी बोले मैं मैं, बकरी बोले मैं, भेड़ बोलती मैं, भाव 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 करते आया कौन? हमारा कुत्ता। माँ माँ रंबाती आई हमारी गाय, और भैंस भी कहती है ऐसे ही माँ माँ। अभी कौन आया? चोर पकड़ने के लिए कुत्ता दौड़ा वहां से, भाव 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 भाव, ऐसा था। अभी अंत में ऐसी प्यारी सबकी भोली, बोली तुम भी मीठी मीठी। अभी हमारे पास एक बच्ची आई उस दिन, वो भी ऐसे ही आवाज करती थी। अभी मैं अंग्रेजी में भी ऐसा ही एक गाना गाने वाली हूँ, सुनेंगे क्या? हाँ। Old MacDonald in the farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald in the farm, E-I-E-I-O. With a bow wow here and a bow wow there, here a bow, there a bow, and everywhere a bow wow. Old MacDonald in the farm, E-I-E-I-O. With a meow meow here and a meow meow there, here a meow, there a meow, and everywhere a meow meow. Old MacDonald in the farm, E-I-E-I-O. With a moo moo here and a moo moo there, here a moo, there a moo, and everywhere a moo moo. Old MacDonald in the farm, E-I-E-I-O. With a grunt grunt here and a grunt grunt there, here a grunt, there a grunt, and everywhere a grunt grunt. Old MacDonald in the farm, E-I-E-I-O. With a quack quack here and a quack quack there, here a quack, there a quack, and everywhere a quack quack. Old MacDonald in the farm, E-I-E-I-O. With the what else? But suddenly one lion comes in the farm. Nowadays you saw, no? Cheetah coming inside, lion coming inside. The farmer is afraid. Oh, he could hear the lion and he ran away from the farm calling, "Help!
And there ends our song. Thank you.